koma. Ya ya kombela leswaku Xikwembu a xi ye xi ya vulavula na hina ka siku ra namuntlha. Ya ya kombela ku Xikwembu hi lava ku ya twa xona hi xiviri. Haleluya. Hi lava ku ya twa swi hi pfula tindleve ta ximoya na tindleve leti endlaka leswaku rito ra Xikwembu hi ri twa hi ri twisisa hi nga ri ahluli. Haleluya. A hi sunguleni ku khongela laha hi nga kona. Papa, evitweni ra matimba ra Hosi ya mina Yesu Kreste wa Nazareta. Papa, Xikwembu ha titsongahata mahlweni ka wena ka siku ra namuntlha. Hi rhamba wena Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa tilo, endzeni ka rito ra siku ra namuntlha, leswaku tana u ta vulavula Xikwembu xa hina, hikuva Hosi ya tintswalo, Hosi ya ku lulama, yi nge swi koti handleni ka wena, yi nge swi koti handleni ka wena Xikwembu. Tana u ta titsongahata ka siku ra namuntlha, wena u tlakuka Xikwembu, na le ka tindleve ta vana va wena nghenelela Yesu, u ta vulavula ehenhleni ka vutomi bya vona, u ta endla ku cinca Hosi ya tintswalo, Hosi ya ku lulama. Hi vito ra matimba ra Yesu hi tshembela ka wena Xikwembu xa tintswalo, hi tshembela ka wena Xikwembu xa ku lulama, hi tshembela ka wena Xikwembu xa rirhandzu. A nga swi koti Yesu hi matimba ya hina, hi yo mhaka hi lava wena Hosi ya hina leswaku hi kotisa. In Jesus mighty name we pray. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ha ri ndzeni ka 2025. Amen. Ha ri ndzeni ka lembe ra 2025. Ku na mhaka yin'wana leyi hi fanekele ku yi tekela nhlokweni. Ku na mhaka yin'wana leyi hi fanekele ku yi rhangisa mahlweni. A ku na vhinyo yi nga ta tsokombela handleni ka ku va hi rhangisa Yesu leswaku a ta yi endla leswaku yi tsokombela. A ku na nkhuvo wu nga ta hetiseka handleni ka ku va hi rhangisa Yesu leswaku a ta hi pfuna. Haleluya! Hambi hi nga twa ku nyanganyaka njhani ka swilo swa misava, mara loko Yesu a nga vangi loyi a hi rhangelaka, a swi pfuni nchumu. Haleluya! Hi yo mhaka namuntlha hi ya eku hlayeni eka Johana 3, I mean John 2 verse 1 ku fikela ka 12. Kombela mi hi hlayela yona. John 2 verse 1 ku fikela ka 12. Loko ku hundzile masiku mambirhi, ku va ni nkhuvo wa vukati emutini wa Kana eGaleliya. Mana wa Yesu na yena Yesu a ri kona. Yesu ni vadyondzisiwa va yena a va rhambiwile na vona enkhubyeni. Kuteloko vhinyo yi herile, mana wa Yesu a ku ka yena, A va ha ri na vhinyo. Yesu a ku ka yena, We manana, hikwalaho ka yini u nghenelela etimhakeni ta mina-ke? Nkarhi wa mina a wu si fika. Mana wa yena a ku ka malandza, Endlani hinkwaswo leswi a nga ta mi byela swona. Hi mhaka ya leswi Vayuda va toloveleke ku hlamba va tibasisa va nga si dya, tinkho tinkho ta maribye ta 6 a ti a ti a ti tikirhetiwile kwalaho, yin'wana ni yin'wana yi ri leyi tatiwaka hi makhuwana ya mune kumbe ntlhanu. Yesu a ku ka malandza, Tana, tatani tinkho leti hi mati. Va ti tata hi mati tikhapa. A ku ka vona, Kelelani sweswi, mi yisa eka mufambisi wa nkhuvo. Kutani va yisa. Mufambisi wa nkhuvo a nantswa mati lama hundzukeke vhinyo, kambe kambe a a nga tivi laha yi humaka kona, a swi tiviwa ntsena hi malandza lawa a ma kelerile mati. Kutani a vitana muteki a ku ka yena, Vanhu hinkwavo va toloverile ku humesa vhinyo leyo nandzika eku sunguleni, kutani loko ku nwiwile swinene, va humesa leyo ka yi nga nandzihi ngopfu. Kambe wena u hlayisile vhinyo leyo nandziha ku fikela sweswi. Mahlori lawa hi wona layo sungula lawa Yesu a nga ma endla loko a ri emutini wa Kana eGaleliya, a komba ku a komba ku twala ka yena. Kutani vadyondzisiwa va yena va pfumela eka yena. Endzhaku ka swona a rhelela a ya eKapernawume, a ri ni mana wa yena ni vamakwavo ni vadyondzisiwa va yena. Kutani va xwa kona masiku ma nga ri mangani. Inkomu. Haleluya. Namuntlha laha rito ra Xikwembu ri hlayiweke kona ri vulavula hi nkhuvo lowu a wu ri eGalaliya. Amen. Amen. E nkhuvo lowu wu sunguriwile Yesu a ri kona hikuva na yena a rhambiwile, mara endzeni ka nkhuvo yi hela. Ni vutiseni ku se ku endleka yini. Kutani mana wa Yesu a khumbeka, a vula leswaku Yesu vhinyo yi herile. Yesu a ku, Hikokwalaho ka yini u lava ku ni nghenisa ka timhaka leti na? Haleluya! A vutisa ku, Hikokwalaho ka yini u lava ku ni nghenisa ka timhaka leti na? Haleluya! Kutani loko se Yesu a sungula ku endla masingita, vhinyo yi ta yi nandzika. N'wini wa nkhuvo a a confessa a ku, Vhinyo leyi yi nandzika ku tlula hinkwato letin'wana. Xana ni lava ku ya vulavula yini namuntlha? Nhlokomhaka i ku va hi rhangisa Yesu. Ma tiva, nkarhi wun'wana endzeni ka minkhuvo ya vutomi bya hina, ha sungula vutomi bya hina hi famba hi maendlelo ya hina, ha ha twa ku rhelana na ku nandzika ka swilo swa misava. Ma tiva, hi famba kahle hi nga swi tivi leswaku hi rin'wana ra masiku vhinyo yi ta hela, hi rin'wana ra masiku hi ta n'wi lava Yesu. Na hina u ta ya a ya hi vutisa xivutiso lexi nge, Xana mi ni nghenisela yini ka mhaka leyi na? Mi ni nghenisela yini ka mhaka leyi? Ku ri mhaka ya yini? Ku ri hi mhaka ya ku Yesu a hi n'wi rhangisanga. Ma tiva, vhinyo yi ta yi ya helela laha hi nga hleketangiki kona. Swi ta ya swi ya tika ku va Yesu a ya a ya hi pfuna, hikuva eku sunguleni ka swona hi ta va hi nga sungulanga na yena. Ni ri eGalaliya Yesu a ri koho, a va n'wi languta tanihi n'wana, va n'wi vekela le va ku na 12 years ya yehe. Va sungula nkhuvo va nga n'wi rhangisanga, va tirhisa tivhinyo ta vona ta ku nandzika na ta ku dzunga, mara ti tlhela ti ya va helela. A va nga swi tivi leswaku hi rin'wana ra masiku va ta ha lava Yesu. A va nga swi tivi leswaku hi rin'wana ra masiku Yesu wa fanele ku nghenelela evuton'wini bya vona. A ku na nchumu na wun'we lowu nga wu endla handleni ka Yesu. Hambi wo va na timali njhani, hambi u lo tekiwa kahle, hambi wo tirha kahle, mara loko Yesu a nga fambi na yena, vhinyo yi ta ku helela ndleleni. Vhinyo yi ta ku helela ndleleni. Vhinyo yi ta ku helela ndleleni. Na leswi u nga swi sayivha swi nge he tirhi ka nkarhi wolowo, hikuva a wu rhangisanga muteki, a wu rhangisanga masungulo na mahetelelo. Endzeni ka 2025 leyi ha ha ri eka February, ni lava hi ya hi ya rhangisa Yesu, hi ya hi ya kombela Yesu, hi ya huwelela Yesu, hikuva la ndleleni ku ni swiganga, la ndleleni ku ni ku tikeriwa, la ndleleni ku na mabubutsa. A hi nge ma hundzi mabubutsa handleni ka Yesu. Swi ta pfuna yini eku va vhinyo yi helela loko se hi ye ka Yesu? Yesu a hi vutisa ku, Hikokwalaho ka yini mi ni lava loko swiyimo swa n'we swi tika? Hikokwalaho ka yini mi ni lava loko se mi hlangahlanganile? A swi lavi ku lava Yesu hi mhaka ku tikeriwa, hi mhaka ku tshwa endzeni ka ndzilo. Hambi lava va ri khale ka ndzilo va Shadrach, Meshach na Abednego, ku ri Xikwembu xi va rescue hi xipidi, a ku ri mhaka ku va tshemba eka xona, a va xi jikeli, va tinyiketela ka xona. Xana i ncini lexi u xi endlaka namuntlha lexi nga ta ku endla leswaku loko u twa ku vava Yesu a hatlisa a ku fikelela? Rito ra Xikwembu endzeni ka nkhuvo a swi tikombeka ku swi sasekile hi ku a ni ri vhinyo a yi ri kona. Vanhu lava va tshame khuveni a va nga swi tivi leswaku ku ya ku ya rhangisiwa vhinyo ya ku nandzika. A va nga swi tivi ku leyi taka ya vumbirhi ya dzunga yi va ni mi byela. Loko na yona yi hela swi lava tibyela ku ha nwa hi mhaka ku a hi na choice, mara yi ya hela. Nkhuvo i ncini ku nga ri na vhinyo? Nkhuvo wu ya wu ya yima, va sungula ku yimayima, va teka madromo, va sungula ku yingisela swin'wanana lexiya va nga ri na mhaka na swona, va sungula ku ya yingisela Yesu loyi va nga n'wi veka nkahelo. Kutani a va endlela vhinyo leyi nga dzungeki, leyi tsokombelaka, leyi nga heriki ku tsokombela ka yoho. Yimani mi byela Yesu a hi lo ntsanana. Yesu a nga tsandziwa ha nchumu. Wu lava ntsena ku ya rhangisiwa evuton'wini bya hina. Wu lava ntsena ku ya huweleriwa na ku ya ya sungula na yena leswaku vhinyo yi nga yi heleli ndleleni. Aleluya, aleluya. Ma tiva, swi vava ngopfu eku tivula Mukreste la nga riki na foundation ya Xikwembu. Swi vava ngopfu eku tivula Mukreste loyi a kalaka Xikwembu endzeni ka yena, loyi a tivaka vito ra Yesu loko mimito ya n'wi tlhavatlhava, loyi a tivaka ku huwelela Xikwembu loko se a nga ha swi tivi leswaku u fanekele ku languta kwini. Fana ya famba na vanhwanyana lava vantlhanu eka Matthew 25 lava ku tlhariha, lava a va thime timboni na mafurha ya vona, va ku muteki wa ta hambi ka njhani, a swi na mhaka swilo swa misava a swi tshika, mara muteki wa ta. A va rindze phela muteki. byela ya ya lava Yesu ka 2025 hikuva endleleni tivhinyo ti ta helela ti ta helela tivhinyo yi ta hela ku ta kwihi loko vana va Israyele va karhi va huma Egipta va ta loko va fika xikarhi va vona lwandle ro tshuka va vona hi Faro na vuthu ra yena va nga swi tivi ku va languta kwini mara hikuva va rhangeriwa hi Muxe loyi a vulavula na Xikwembu u ye a ya humesa rito leswaku mi nga vileli hikuva Egipta lava nga vonaka namuntlha a mi nga ha va voni nakambe a va rhangeriwa hi Xikwembu a va twa rito ra Xikwembu a va ri na voice ya Xikwembu va nga vona ndlela yi tumbuluka loko a Muxe a yimisa nhoka ya yena loko ye Muxe a nga fambi na Xikwembu xana ku ta ku humelela yini Vaisrayele swi fana na nkhuvo lowu swi fana na nkhuvo lowu vhinyo a va ri na yona mara swa ku ya va fikisa kwini va nga swi tivi na hina ha hanya namuntlha mara ku ya helela kwini a hi swi tivi namuntlha hi kona mara siku ra makumu a hi ri tivi mara loko ho rhangisa Yesu swilo swa hina swi ta hi fambela kahle loko ho rhangisa Yesu yi ta humelela ta hlula valala va ri kona vhinyo yi ta tshama yi nga heli xinwelo xa wena xi ta khapa hi laha ku nga heriki my cup runneth over xinwelo xa wena xi ta khapa valala va ta ku susa ndleleni u tlhela u vuya u yiva a ni ri u rhangise Yesu na oh. Haleluya haleluya yi va ni mi byela a swi ri ku nandzikeni endzeni ka nkhuvo endzeni ka nkhuvo a ku ri ku ciniweni va xisiwa na leyo bava va nga ha yindli a ni se va vonanga tivhinyo hi yona va nga swi tivi ku na vhinyo leyi nga heriki ku tsokombela ku na ntswamba ni vulombe leri nga heriki ku tsokombela eka Xikwembu swi nga pfuni nchumu ku va rin'wana ra masiku Yesu a ku vutisa a ku xana u ni nghenisela yini lani a wu sungulanga na yena a wu sungulanga na Yesu wa yi n'wi lava loko se swi tika wa yi n'wi lava ntsena ka swi a n'wi lava phuphutsa famba ya sungula na Yesu ka lembe leri famba ya n'wi rhanga ka xin'wana na xin'wana leswi swi endlaka u ta ku pfuna u ta ku ponisa ta ku ponisa loko u nga ri na Yesu swilo swa wena swi yima ngopfu a wu kumi tisolo nga swilo swo tala mara loko u famba na Yesu na ku karhi u gonya xiganga u ri I know my Redeemer lives he lives he lives he lives he lives he lives he never fails my Redeemer lives u gonya nkarhi u swi tiva leswaku ni tshemba hambi swi nga tshembisi hi ku laha ni tshembisaka wa tshembeka wa cinca swilo haleluya wa swi tiva loko u karhi u famba u ku hambi hambi loko ni nga fambi kumbe no tshuntiwa rifu a ni chavi na ku biha na kun'we because u na mina a ni chavi na ku biha na kun'we hikuva u na mina i mhaka yini wa swi tiva ku ri u famba na mara mara loko u nga ri na Yesu loko u nghena endzhutini wa nkoveni wa xinyami xa rifu u nghena ku aretsi kumbe ni tofa ni nge hanyi a wu na hope u tshembela ka nchumu a wu na direction a wu swi tivi ku yime kwihi nkhuvo wu fika wu yima xikarhi swi tikomba swa ku loyi a xotaka i Yesu swi tikomba ku ku loyi a lavekaka i Yesu loyi a faneleke ku tirha i Yesu a ku na nchumu nga ta wu sungula handle ka Yesu swi fana na semende loko aka yindlu hambi u va na concrete na santa hambi u va na bosanta u va na yini loko u nga ri na semende yindlu a yi nge tiyi swi fana na Yesu i foundation ya kahle ya vutomi i mulori murhangeri muponisi i muhluleri Yesu i muhluleri Yesu Yesu a ri n'wi rhangiseni hi ku rito ra Xikwembu rini masungulo ya vutlhari ku chava Yehovha masungulo ya vutlhari ku chava Yehovha loko hi rhangisa Yesu endzeni ka vutomi bya hina swa hina swi ta famba kahle va ri mana Yesu a ri kona na Yesu a ri kona nkhubyeni Mara hi ku a nga vekiwanga masunguleni, a ku nga ri na leswi a swi endleka. Wa swi tiva na wena la u nga kona leswaku Yesu u kona wa hanya. Mara loko va ku rhambanga ku nge lunghi nchumu. Loko va ku rhambanga ku nge fambi nchumu. Loko va ku huwelelanga ku nge hlangani nchumu. Yesu u kona. Loko va ku vekanga ka helo, u ta ku vutisa ku wa u ni khenisaka swilo leswi. A wu ni rhambanga. A wu ni tivaka. Rito ra Xikwembu eka buku ya John ra vula ri ku Yesu a vula a ku lava ni tshamaka emahlweni ka vanhu na mina ni ta fika ni va aha mahlweni ka tatana ni ku a yi va tivaka loko wa ha ri kona namuntlha u nyakanyeriwa hi vhinyo ya swilo swa misava u chava ku ya vulavula hi Yesu laha u yaka kona swi tive ku na le ndzeni ka swo tika swi tive ku na le mahlweni ka xiluvelo Yesu u ta vula a ku a ni ku tivanga loko a nga ku tivanga Yesu u ri hi mhaka yini na a wa ha ta ndzi kala vhinyo ya masungulo ya nkhuvo yi va ni mi byela na le vuton'wini a swi na mhaka ku u sungula kwihi mhaka yi le ka ku u heta kwihi u heta njhani u heta u ri na mani hambi u sungula u nga ri na Xikwembu mara loko u heta u amukela Yesu u ta vona mfumo wa matilo loko u heta u ri na Yesu u nga wu sungula ndlela leyi u nga ponisiwanga u no byala u endla yini yini mara u nga pfumeli na ku ya heta riendzo ra wena vutomi u nga vonanga Yesu u nga ku amukelanga hikuva mfumo wa matilo wu ta ku tsandza a wu nge wu voni halleluya a wu nge wu voni yi va ni mi byela swi lava ku ya teka goza ra ku ya vona Yesu ku amukela ra ku ya rhangisa Yesu leswaku swilo swa hina swi ta famba na loko Davhida a hlula Goliyati before a sungula ku lwa na Goliyati u ye a yima a vula marito marito lama nga ma vula u fike a ku xa mina Xikwembu a xi lavi mapaka a xi lavi matlhari xi ta xi ya ku hlula va tiva why ni vula swona a sungula a byela Goliyati ku lwela na mina u karhi u swi tiva leswaku Xikwembu lexi ni nga na xona a xi lavi matlhari na mabanga xi ta ku nyiketela eka mina leswaku ni ya ku hlula mara loko u nga ri na Xikwembu ya hlula njhani halleluya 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 a fameni ya rhangisa Yesu eka nchumu wun'wana na wun'wana lowu wu endlaka a fameni ya rhangisa Xikwembu ya ya titsongahata hikuva loko a nga titsongahatanga na Yesu a nga ka a nga hi langutisi halleluya before ya ya vona masingita lama hi nga tshembisiwa wona before ya ya amukela mikateko liya a yi na titsongahata ya ya lava mombo wa Yesu mombo wa Xikwembu ya amukela Xikwembu hi hundzuka kutani na hina xi ta hi langutisa rito ra Xikwembu lexi endlaku leswaku swilo swa n'wina na swilo swa n'wina swi nga hlamuriwi i mhaka ya swidyoho swa n'wina swidyoho swi susiwa njhani hi loko u lava Yesu u titsongahata u hundzuka halleluya leswaku vhinyo ta tsokombela la ku nga heriki loko mi lava vhinyo vuton'wini bya n'wina tsokombela la ku nga heriki fambani mi ya mi ya rhangisa Yesu mi nga tivi ku huwelela Yesu loko swi tika ntsena mi nga huweleli Yesu loko mi ri confused mi nga huweleli Yesu loko se mi twa ku vava huwelela Yesu loko swilo swi nandzika leswaku a ta a famba na n'wina leswaku a ta ya mi hlulela leswaku mi ya vona tiko ra ntswamba na vulombe leswaku mi hanya vutomi lebyi nga heriki hi mhaka ya ku va mi n'wi rhambile Yesu va ri tshikela Yesu a nghenelela kutani swa wena swi ta ku fambela kahle swi ta ku fambela kahle n'wi tshika a nghenelela n'wi tshika a teka vundhawu foundation ya wena yi sungule na Yesu loko hi vulavula hi ta vana va xikolo sungulani na Yesu Khongelelani vana va n'wina mi rhamba Yesu eka ntirho lowu va nga ku pfuna loko u sungula hi Monday. Famba sungula na Yesu. U nga ya rhamba Xikwembu loko se va ku terminate contract. Uyo va ni hlongolo. A wu swi rhambela loko u sungula. Haleluya. Va ya rhamba Xikwembu. Loko se u tlele mphemphelo xibedhlele. Loko nhloko leyi sungula ku bandza, swi lava u vulavula na Xikwembu ku Xikwembu ni ta mayina headache yi nga ni endle nchumu, mara ni rhamba wena ka rihanyo ra mina leswaku u ta ni tlulela, kutani Yesu u ta va na wena hi laha ku nga heriki. Haleluya. Amen. Jesus. Haleluya. A hi tidyondziseni ku lava Yesu. Yi ri, seek ye the kingdom of God, and the rest shall be added up. The rest shall follow. Loko u ri na mfumo wa matilo, swa ku tala swi ta landzela, ene ku ta endleka ku rhandza ka Xikwembu. Mara loko u nga ri na Yesu, u ta fumiwa hi mimoya. Before ni ya tshama hansi.